En lo más profundo de los bosques húmedos, donde la luz del sol apenas se atreve a filtrarse entre el dosel de los árboles, reina un animal que parece haber escapado de un cuento antiguo, la salamandra común. Allí, en las entrañas de la umbría, donde el suelo resuma humedad y el aire huele a musgo y a tierra mojada, la salamandra encuentra su hogar. Sus dominios son los claros sombríos de los bosques caducifolios de robles, hayas y castaños, los arroyos de montaña que murmuran entre piedras cubiertas de líquenes, las fuentes y manantiales donde la vida parece renacer una y otra vez. Es en este universo fresco y silencioso donde este enigmático anfibio despliega su existencia. La salamandra común es hija del agua y de la sombra. Vive en climas templados y húmedos, rechazando la sequedad abrasadora de los suelos áridos. Busca siempre la frescura que garantizan los ecosistemas húmedos del norte de la península ibérica, los valles sombreados de la montaña, los bosques atlánticos y las riberas que serpentean entre prados y colinas. Allí, protegida de la insolación directa, puede desplegar la plenitud de su ciclo vital. Pero no es un habitante cualquiera de estos ecosistemas. La salamandra es un eslabón vital en la cadena de la vida. En las noches lluviosas, emerge de sus escondrijos para cazar insectos, lombrices y pequeños invertebrados, regulando así poblaciones que, sin ella, podrían desequilibrar el frágil entramado del bosque. A su vez, es alimento para aves nocturnas, para culebras y pequeños mamíferos. De este modo, la salamandra no solo vive en el bosque, es parte del bosque, un nodo imprescindible en la red invisible que lo sostiene. En su piel brillante, negra y tachonada de amarillo, lleva grabada la historia misma de la evolución. Ese manto de fuego no es casualidad, es un aviso, una bandera de supervivencia. Así, en medio del equilibrio de la vida, la salamandra ocupa un lugar sagrado, el de quien mantiene, con su sola presencia, el orden natural de los bosques húmedos de Europa. La salamandra común no es solo un anfibio. Es la voz secreta de la lluvia, el espíritu que conecta el agua con la tierra, la guardiana silenciosa de los bosques sombríos. Allí donde habita, sabemos que el ecosistema sigue vivo, que el bosque aún respira, que la vida se mantiene en equilibrio. En ella se esconde el eco de un pasado remoto, un testimonio viviente de los primeros pasos que los vertebrados dieron fuera del agua. Su linaje se remonta a hace más de 300 millones de años, cuando los anfibios fueron los pioneros en conquistar la tierra firme. En aquella transición titánica de la evolución, surgieron cuerpos capaces de respirar en el aire, patas que sustituían a las aletas y pieles húmedas que, sin dejar de estar ligadas al agua, les permitían aventurarse por los bosques primitivos. La salamandra es, así, una reliquia de ese momento crucial, una embajadora de los albores de la vida terrestre. Su morfología es inconfundible. Un cuerpo alargado, de hasta 25 centímetros, con patas cortas y robustas que avanzan lentamente por la hojarasca. La piel, suave y brillante como la porcelana recién esmaltada, luce el más espectacular de los diseños, negro profundo salpicado de manchas amarillas, como brasas encendidas en la noche. Ese llamativo patrón no busca la belleza, sino la supervivencia, es un aviso inequívoco a los depredadores de que tras ese resplandor se esconde un veneno disuasorio. La salamandra común no muerde, no araña, no ataca, su arma está en la química. En su piel habitan glándulas que segregan alcaloides tóxicos capaces de ahuyentar a quien ose morderla. Este fenómeno, conocido como aposematismo, es una estrategia ancestral de defensa: no me toques, no me comas, porque no soy una presa como las demás. Pero más allá de su aspecto físico, lo que hace única a la salamandra es su adaptación al agua y a la tierra. Vive a caballo entre dos mundos. Depende de la humedad para sobrevivir, pues su piel es permeable y respira en parte a través de ella. Y, sin embargo, puede recorrer la espesura del bosque, esconderse bajo troncos, atravesar praderas nocturnas en busca de alimento. Su existencia es un delicado equilibrio entre la tierra firme y la eterna llamada del agua. Y como los anfibios que un día conquistaron los continentes, la salamandra guarda aún un secreto que la conecta con su pasado. Su reproducción comienza en primavera, cuando la humedad y las temperaturas templadas despiertan los instintos ancestrales. El macho, guiado por rastros químicos invisibles, busca a la hembra en la penumbra del bosque. No hay cantos ni colores llamativos. El cortejo es una danza secreta, casi ritual, hecha de roces, de lentos movimientos, de contacto físico. Finalmente, el macho deposita en el suelo un pequeño saco gelatinoso de esperma, llamado espermatóforo, que la hembra recoge con su cloaca. Así, de manera discreta, silenciosa, pero cargada de vida, se sella la continuidad de la especie. La magia, sin embargo, ocurre dentro de la hembra. A diferencia de muchos anfibios, la salamandra común no deposita huevos en charcas abiertas. Algunas poblaciones son ovovivíparas. Esto significa que los embriones se desarrollan en el interior de la madre hasta un punto avanzado.
Cuando llega el momento, la hembra se acerca al agua de un arroyo limpio y da a luz a pequeñas larvas acuáticas, dotadas de branquias externas, semejantes a plumas rojizas que ondean a cada lado de su cabeza. En ese instante, el ciclo recuerda los días lejanos de los primeros anfibios. La larva de salamandra vive como un pequeño pez, respirando bajo el agua, cazando diminutos invertebrados en las charcas y arroyos. Es una fase vulnerable, expuesta a la voracidad de peces, aves acuáticas e incluso de otros anfibios. Solo unas pocas larvas sobrevivirán a la presión implacable de la naturaleza. Con el paso de las semanas, las larvas crecen, se transforman. Sus branquias se reducen poco a poco hasta desaparecer, sus patas se robustecen, y sus pulmones se desarrollan. Es la metamorfosis, ese milagro compartido por anfibios como ranas y tritones, que convierte a un ser acuático en un explorador de la tierra. Cuando la metamorfosis concluye, la joven salamandra abandona el agua y comienza su vida terrestre, escondiéndose entre piedras y musgos, siguiendo ya la senda de los adultos. El crecimiento es lento. Las salamandras alcanzan la madurez sexual a los 3 o 4 años, y pueden vivir más de 15 en libertad. Durante ese tiempo, el bosque se convierte en su escuela, la humedad en su aliada, la noche lluviosa en su refugio. Las jóvenes salamandras aprenden, por instinto, a cazar insectos, a evitar la luz abrasadora, a sobrevivir en un mundo de depredadores y amenazas. Y así, generación tras generación, el ciclo se repite con una fidelidad casi sagrada. La hembra pariendo larvas en arroyos cristalinos. Los renacuajos transformándose en pequeños guardianes de la sombra. Y los adultos, brillando en negro y amarillo, perpetuando una especie que lleva millones de años habitando la Tierra. La salamandra común no es solo un anfibio, es un símbolo de la continuidad de la vida, de la resiliencia de los seres humildes que, sin estridencias, llevan millones de años cumpliendo el mismo ciclo bajo la lluvia. La salamandra común es, en definitiva, un fósil viviente, un testigo silencioso de los procesos evolutivos que dieron origen a los grandes reinos de animales que hoy conocemos. Cada vez que la vemos, resplandeciente bajo la lluvia, estamos contemplando un pedazo de historia natural que ha resistido al tiempo, a las glaciaciones, a la mano del hombre. La salamandra común es una criatura discreta. Su mundo no está hecho de grandes manadas ni de colonias bulliciosas, sino de la soledad húmeda de la hojarasca, del silencio de la noche tras la lluvia. A diferencia de aves y mamíferos sociales, la salamandra vive en soledad. Es un animal eminentemente solitario, que solo se acerca a sus congéneres en los momentos cruciales de la reproducción. El bosque es vasto, y cada individuo reclama para sí un pequeño territorio de refugios, troncos huecos, piedras y charcos. Sin embargo, aunque no formen grupos organizados, las salamandras reconocen y respetan las fronteras invisibles que delimitan el espacio de cada cual. No se enfrentan de manera abierta como los grandes carnívoros. Pero su presencia queda marcada por señales químicas, rastros de olor que otros individuos interpretan y respetan. En ese universo silencioso, el lenguaje es la química secreta de la piel, los mensajes imperceptibles al ojo humano. La comunicación entre salamandras no se basa en cantos ni en despliegues sonoros, sino en el contacto, en el roce, en la señal olfativa que cada una deja en el entorno. Es un lenguaje antiguo, heredado de aquellos primeros anfibios que aprendieron a reconocerse en la penumbra de los pantanos. Cuando un macho busca a una hembra, lo hace siguiendo estos rastros invisibles, y el cortejo se convierte en una danza silenciosa, donde el contacto físico y las señales químicas marcan el destino de la reproducción. En cuanto a la alimentación, la salamandra es un cazador paciente y nocturno. No persigue, no corre, no vuela. Acecha. Con la lentitud de la lluvia que resbala por un tronco, espera a que un insecto, una lombriz o una babosa crucen su camino. Entonces, de repente, como un relámpago amarillo y negro en la oscuridad, lanza su lengua pegajosa y captura a la presa en una fracción de segundo. Es un depredador especializado en los pequeños invertebrados que pueblan la humedad del bosque, y en este papel cumple una función esencial: mantener el equilibrio de esas poblaciones. La salamandra es un animal de territorio, de fidelidad al bosque donde nació. Sus desplazamientos son cortos, ligados siempre al agua y a la humedad. Con la llegada de las lluvias, puede recorrer varios centenares de metros para buscar pareja o nuevos refugios. Pero no abandona su reino. El bosque húmedo, las fuentes, los arroyos sombríos, son su patria eterna. En sus rutinas, la salamandra sigue el ritmo de la naturaleza. Durante el día permanece oculta en madrigueras, troncos o bajo piedras, protegiendo su piel delicada de la luz y la desecación. Solo al caer la noche, cuando la lluvia despierta la tierra y los insectos revolotean en la penumbra, la salamandra emerge como señora de lo húmedo. Es entonces cuando se alimenta, explora, busca pareja o reafirma su presencia en el territorio.
La salamandra común nos muestra otra forma de vida social, distinta a la de manadas o colonias, una soledad conectada por la química, un silencio tejido de señales invisibles, un mundo regido por la paciencia y el sigilo. En su modestia nocturna, en su fidelidad al bosque húmedo, en su forma de cazar con calma y de vivir sin grandes desplazamientos, la salamandra revela que existen tantas formas de habitar la tierra como criaturas la pueblan. Y cada una, desde su humilde papel, sostiene la armonía de los ecosistemas. La salamandra, discreta y silenciosa, es la dama oculta de la noche lluviosa, guardiana invisible de los equilibrios secretos de los bosques. En la penumbra húmeda de los bosques, bajo el musgo que huele a eternidad, la salamandra común se mueve con la prudencia de quien sabe que la vida pende siempre de un hilo. Aunque su piel negra y amarilla es un grito de advertencia, una señal que anuncia el veneno de sus glándulas, no está exenta de enemigos. El jabalí, siempre voraz y curioso, puede engullirlas sin reparar en el riesgo. Algunas aves rapaces nocturnas, como el cárabo, y ciertos mustélidos, como el turón, aprovechan el descuido de la salamandra para cazarla. También los peces de río devoran a sus larvas, y otros anfibios. En un cruel giro de la naturaleza, pueden competir ferozmente con ellas. Así es la vida en el bosque, un equilibrio de poderes, donde incluso la criatura más venenosa puede caer en las fauces de un depredador. Pero si los enemigos naturales forman parte del eterno juego de la evolución, las amenazas actuales son mucho más devastadoras, mucho más injustas. La destrucción de los bosques húmedos, la canalización de los arroyos, la sequía que azota cada vez más nuestros paisajes y, sobre todo, la contaminación, han reducido su hábitat de manera alarmante. Los pesticidas en los cultivos, los vertidos en los ríos, y las carreteras que parten el bosque en dos son trampas mortales para la salamandra. A ello se suma una amenaza invisible, pero letal, las enfermedades emergentes. El hongo Batrachochitrium salamandrivorans, llegado desde Asia, ha diezmado poblaciones enteras en Europa. Este enemigo silencioso penetra en su piel húmeda y termina con ella en pocas semanas, poniendo en jaque a toda la especie. Y sin embargo, aún hay esperanza. En España y otros países europeos, científicos y naturalistas trabajan sin descanso en proyectos de conservación. Se estudian las poblaciones de salamandras en bosques y montañas. Se controlan arroyos libres de contaminación, se investigan tratamientos contra el hongo asesino. Algunos parques naturales, como los de la Cordillera Cantábrica y los Pirineos, se han convertido en auténticos santuarios donde la salamandra sigue brillando bajo la lluvia. Además, asociaciones conservacionistas y centros de educación ambiental transmiten a las nuevas generaciones la importancia de este anfibio. Porque proteger a la salamandra es proteger la memoria de los bosques, es defender el agua limpia, es recordar que incluso la criatura más pequeña y silenciosa tiene un papel imprescindible en el gran tapiz de la vida. Hemos acompañado a la salamandra en su recorrido desde el agua de los arroyos hasta la espesura del bosque, hemos visto sus metamorfosis, sus danzas de apareamiento, sus huidas sigilosas bajo la lluvia. La hemos seguido en la sombra, en los charcos que relucen como espejos tras la tormenta. En la noche donde su piel amarilla parece encenderse como un faro en la oscuridad. La salamandra común es mucho más que un anfibio. Es una reliquia viviente, un testigo de tiempos remotos en los que la tierra era un mundo salvaje y húmedo, dominado por gigantes. Es un recordatorio de que la vida, con toda su fragilidad, se abre camino con tenacidad, incluso en el rincón más sombrío del bosque. Cuando la tormenta descarga y la lluvia golpea la tierra, allí aparece, renacida, milenaria, eterna. Y nosotros, los humanos, tenemos en nuestras manos el deber de protegerla. Porque en cada salamandra que sobrevive bajo el musgo palpita la misma fuerza que hace millones de años permitió que los anfibios fueran los primeros conquistadores de la tierra firme. Amigos, cuando caminéis por el bosque en una noche de lluvia, recordad que bajo las piedras húmedas y entre las raíces, late todavía un corazón primitivo, el corazón negro y amarillo de la salamandra, guardiana de la lluvia, hija de los bosques, testigo de la vida eterna. No olvides suscribirte a nuestro canal para más historias de la fascinante vida de los animales de nuestros bosques, dale a me gusta y nos vemos en el próximo vídeo.